Персаты Арнеллайыл афӕдзы ӕмӕ ӕрдӕг цӕуы, ссардтой йӕм уӕззау низ. Сабийы ныййарджытӕ йӕ ӕрӕджы базыдтой. Арнелла лӕмӕгъӕй-лӕмӕгъдӕр кӕны, низ та тыхджынӕй-тыхджындӕр. Фӕлӕ сабийӕн ис баххуыс кӕнын. Хос ын ссардтой Америчы, фӕлӕ йӕ балхӕныны фадат Арнеллайы ныййарджытӕн нӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Давай, ой, молодец, давай, ой, молодец, умничка, умничка, принцесска. Персаты Арнеллайыл афӕдзы ӕмӕ ӕрдӕг цӕуы. Йӕ карӕн сабитӕ къахӕй уайынц. Арнеллайӕн та йӕ бон нӕу. Мӕй размӕ йын дохтыртӕ йӕ низ сбӕрӕг кодтой, йӕ астӕуы хъӕды хӕцъӕфтӕ хус кӕнынц. Вот этот первый анализ злосчастный, который мы получили, с него все началось. Чызджы мад куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ низ генетикон у. Рагацау ын ӕй кӕй не сбӕрӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ алы минут дӕр ахсджиаг у. Потом начинают Йӕ хӕцъӕфтӕ хус кӕнынц, йӕ астӕуы хъӕд ныззылын уыдзӕн афтӕ тынг, ӕмӕ йӕ хуылфы дзаумӕттӕ хъыгдарын райдайдзӕн. Йӕ ахсӕн, улӕфт. Сабийӕн бахъӕудзӕн йӕ рӕуджытӕ медицинон вентиляци кӕнын. Уый фӕстӕ йӕ бон нал уыдзӕн ныхъхъуырын. Иудзырдӕй, сывӕллон сабыргай лӕмӕгъ кӕндзӕн. Арнелла йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕма кӕны, йӕ цардыл ын иууылдӕр тох кӕй кӕнынц, уый. Куыд алы сывӕллон, Уый дӕр хъазы хӕдзарон цӕрӕгойтимӕ, худы, архайы йӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕн хорз хо уӕвын. Братик твой, да? Любишь братика? Арнеллайы ныййарджыты стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй сӕ хъӕбул згъора ӕмӕ кафынмӕ арӕхса. Фӕлӕ ӕнӕ хистӕрты ӕххуысӕй сабийӕн йӕ къӕхтыл слӕууын йӕ бон нӕу, низ карз у. Ӕртӕ азы размӕ дӕр ын хос нӕма уыд, фӕлӕ ныртӕккӕ Америчы Иугонд Штатты ӕрымысыдысты ног хос. Процедурӕ тынг зынаргъ у, 2 милуан долларӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуынц низ хуыздӕр раиртасын ӕмӕ реабилитацийӕн. Уӕрӕсейы сӕрмагонд хос фӕнысан кодтой 2010 азы августы. Дзӕбӕх нӕ кӕны, ӕрмӕстдӕр ын пайда у низ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Тынг зынаргъ у, 40 милуан сомы кӕны. Спайда кӕнын дзы хъӕуы афӕдзы дӕргъы ӕхсӕз хатты. Уый цӕрӕнбонты. Сабийӕн ӕй наркозимӕ кӕнын хъӕуы. 2 милуан доллары сомтӕй 130 милуаны сты. Хуымӕтӕг бинонтӕ ахӕм ӕхцатӕ уынгӕ нӕ, фӕлӕ ма сыл хъуыды дӕр никуы кодтой. Уыимӕ ма дӕсгай милуантӕ реабилитацийӕн. Фӕлӕ дунейы зӕрдӕхӕлар адӕм бирӕ цӕры. Ныртӕккӕ бинонтӕ сӕмбырд кодтой 2 милуаны. Персаты Зауыр ӕмӕ Диана Сабанчы хыгъды алы сомыл дӕр цин кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр кӕнынц сӕ чызджы амондджын цардмӕ. Телефон прям. Нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты артисттӕ ӕмӕ блогертӕ. Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ ххуыс кӕны. Чи 100 сомы, чи цас, суанг ма нын 5 сомы чи рбарвыста, ахӕм дӕр разынд. Алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм, адӕмы ххуысӕн стыр тых ис. Ныртӕккӕ ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг не сты. Цӕмӕй Арнеллайӕн баххуыс кӕнай, уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ барвитӕн ис сывӕллоны ныййарджыты банчы хыгъдмӕ. Дыккӕгӕм июлы Арнеллайӕн йӕ гуырӕнбон у. 2 азы йыл ӕххӕст кӕны. Йӕ бинонты стырдӕр бӕллиц у йӕ бӕрӕгбон ын сӕрӕгасӕй иумӕ сбӕрӕг кӕнын. Ныййарджыты фӕнды сабийы кафын ӕмӕ гимнастикӕйыл сахуыр кӕнын. Уӕдӕ разы сты йӕ фарсмӕ лӕууын дӕр. Ӕрмӕст сӕ сабийы хъӕлдзӕг худт куыд хъусой, афтӕмӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.